Styttan af óþekkta embættismanninum stendur við Reykjavíkur tjörn og blasir við bæði Ráðhúsinu og Alþingishúsinu. Þessi grágletni minnisvarði stendur fyrir fólki sem starfar við stjórnsýsluna hjá ríki og sveitarfélögum og það kannski við hæfi að umboðsmaður Alþingis getur haft auga með honum úr skrifstofuglugga sínum í Þórshamri. Stjórnsýslan á öll að vera í þjónustu við fólkið í landinu og umboðsmaður Alþingis á að fylgjast með því að hún fylgi settum lögum og reglum. Hann á að tryggja rétt einstaklinga gagnvart stjórnvöldum og gegnir því afar mikilvægu en stundum dálítið vanþakklátu hlutverki. Tryggvi Gunnarsson hefur gegnt þessu hlutverki í 17 ár. Hann tók sér þó rúmlega árshlé frá störfum í upphafi ársins 2009 þegar hann var skipaður í rannsóknarnefnd Alþingis bankahrunið. Tryggvi sneri aftur til fyrir starfa eftir að nefndin skilaði skýrslu sinnum aðdraganda og orsakir bankahrunsins í apríl 2010 og það hefur engin hörgull verið á krefjandi verkefnum hjá umboðsmanni Alþingis eftir það. Tryggvi Gunnarsson, stjórnsýslan á Íslandi beið alvarlegan álitsnekki eftir bankahrunið árið 2008 og allar mælingar sína að traust þjóðarinnar til helstu stofnana sinna er eiginlega ekki svipur hjá sjón eftir atburðina þá. Hvernig birtist þessi tortryggni ykkur hér hjá embætti umboðsmanns Alþingis? Það má segja að það sem að kom upp þá var það að það verður gjör breyting í samfélaginu. Það er að segja svona grunnstoðir ýmsar hérna fjallu, fjármálakerfið, efnahagslegt umhverfi, ríkisfjármál, möguleikar þá ríkis- og sveitarfélagan til þess að standa undir ýmis í þjónustu voru skertir. Og sama tíma var náttúrulega ólga í stjórnmálunum. Og við getum sagt að hjá okkur kom þetta kannski ekki fram fyrir örlítið eftir að hérna fjármálafyrirtækin fjallu hér og efnahagshrunið varð. Vegna sem að þurfa að fara í gegnum í raun og veru stjórnsýsluna áður en þeir koma hinga. En það gerist í raun og veru þarna á árinu 2010. Þá fórum við virkilega að finna fyrir þessu. Þetta leitaði fullt af fólki til okkar strax. Og við fundum mjög fyrir þessari ólgu. Og á sama tíma og stjórnsýslan er að takast á við þessa ólgu er hún að fá minni fjármunni til starfsemi sinnar. Hún er að fá engin verkefni. Það þurfti að greiða úr þessum vanda. Þannig að þessi staða var á margan hátt erfið. Hún birtist okkur að vissuleiti þannig að svör og svo þjónusta sem borgarnir voru að fá var oft á tíðum kannski ekki fullnægjandi. Þá var spurningin áttu við að senda fólkið aftur til stjórnsýslunar. Við ágóðum hins að fara þá leið að hérna ganga í það að kalla eftir svörum og koma hendi borgaranna. Og maður getur síðan spurt í raun og veru hvað getur stjórnsýslan sem er jú þjónusta í þá okkar allra borgaranna. Þetta er hérna sem sagt verkefni sem að er ætlað að þjónusta okkur sinna þessum sameiginlegu verkefnum okkar. Og þess vegna skiptir það náttúrulega mjög miklu máli að við sem að eigum að vera notendur og hérna þáttakendur í þessari þjónustu síðan sátt við það. Og ég held að það sem er grundvallar atriði til þess að byggja upp þetta traust eru þetta bara gæði í þeim verkum sem stjórnsýslan sinnir. Við höfum í að mínum dómi ágætis lagarama í sjálfu sér þessa reglu sem ég að gilda til þess að tryggja réttaröryggi borgaranna að því er varða samskiptin við stjórnsýsluna. Vandinn kann hins vegar að vera sá að þessi verkefni eru á margra höndum. Við getum sagt að starfsmenn ríkis og sveitarfélaga í landinu eru kannski rúmlega 40.000 og þetta er nær því 23% af öllum sem eru á vinnumarkaði. Og það sem hefur orðið breyting á núna kannski síðustu áratugum er það að fólk sem er að koma til starfi í stjórnsýslunni er með fjölbreyttari menntunarbakgrunn. Það hefur lokið námi tiltölulega þröngum sviðum kannski til þess að veita tiltekna afmarkaða þjónustu en hefur þá ekki fengið neina fræðslu þessa sérstöku reglu sem gilda ég segi gæði á þeirri þjónustu sem að ríki og sveitarfélög eiga að láta í té. Og þá er það auðvitað mjög mikilvægt að hérna þetta fólk sem sinnir þessari þjónustu fái fræðslu inntak þessara regna. Og það hlýtur fyrst og fremst að vera viðfangsefni þeirra sem að reka þessa þjónustu, ríki og sveitarfélaga, vinnuveitendana, að veita fólki þessa fræðslu. Samskipti umboðsmanns við ráðumenn hafa ekki alltaf gengið snurðulaust. Þú sendir fyrirspurn til Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar forsætisráðherra í sumar
um siðareglur ráðherra. Það var í tengslum við athugun þína á samskiptum Hönnu Birnu Kristjánsdóttur, þáverandi innanríkisráðherra, við þáverandi lögreglustjórann á höfuðborgarsvæðinu. Þú fékkst svar frá forsætisráðherra þar sem hann spurði á móti hvort settar hefði verið siðareglur embætti umboðsmanns Alþingis og hvort hægt var að fá aðgang að þeim. Hvað fannst þér þetta? Jú, það verður að hafa það í huga að hérna eftirlit umboðsmanns beinist jú að stjórnsýslunni. Með aðeinsta fyrirsvar í stjórnsýslunni á sviði ríkisins eru það ráðherrar og sveitarstjórnar með að sveitarstjórnarmenn. Þetta eru kjörnir fulltrúar, þetta eru stjórnmálamenn. Og oft á tíðum verða hinn fyrstu viðbrögð þegar allir dæmis álit koma frá umboðsmanni eða fyrirspurnir að það er brugðist við tiltölulega hvasst og hafðar upp í skoðanir og sjónamið. Það er reynsla mína nú svo að þegar á hólminn er komið og þegar að menn hafa aftar sig betur á því hvað er undirliggjandi, þá tekst nú að greiður málunum. Ég hef líka sagt að hérna, það er mjög mikilvægt fyrir þar sem að gegni þessu starfi að honum er falið á 4 ára fresti að varðveita þetta starf og treyst fyrir því á Alþingi. Og trúnaðurinn er þá við það að varðveita þetta embætti, það haldi stöðu sinni, sá einstaklingur sem í þessu starfi, hann má ekki vera allt og upptökin af því þó að það kastist einstakar sinni í kekki. En það sem er kannski, ég hef stundum auðvitað verið svolítið hugsið yfir, að það er það að, ég tel mig merkja það að menn líta kannski mismunandi á það hversu alvarlega málin eru. Og að því við töluðum nú traust hér í upphafi, að þá held ég að það skipti líka verulegu máli að þeir sem fara fyrir stjórnsýslunni, þar sem henni kjörnu fulltrúa sem jafnan gegna þá störfum ráðherra eða sveitarstjórnarmanna, að þeir gæti þessi viðbrögðum sínum þegar eitthvað kannski fer úrskeiðis eða þarf að bregðast við einhverju vanda, að hafa það í heiðri að varðveita þetta traust. Og ég er ekki viss að viðbrögð þessum toga síður líður í því. Finnst þér kjörnir fulltrúar almennt hafa skilning á þínu hlutverki? Já, ég held að svona, þegar að sleppir þessum svona fyrstu flugveldasýningu sem stundum verða, þá held ég að menn átti sinni á því að þeim sko viðfársefnum og þeim áherslu sem hérðan hafa komið gegnum árin. Þannig að ég verð ekki var við erfið að sambúa þessu leitinu. En við verðum að hafa þau í huga að hérna, þetta eftirlit, það beinist að þessum aðilum og það væri bara með ólíkindum ef að þeir væri ekki stundum ósáttir einhverju leiti við það sem að hérna hér er verið að gera. Því þeir hafa væntanlega tekið sínar ákvarðanir, leist málunum eins og þeir töldu best að gera við þar aðstæður sem uppi voru. En síðan kemur til þetta eftirlit og eins og ítrekað, það væri bara með ólíkindum ef að það væri ekki einhverjum tilvikum þannig að menn væru ekki alveg sáttir við það, hvernig brugðist væri við. En þá segi ég enn á aftur, við verðum sameiginlega, við verðum alveg sameiginlega að hugsa það að við erum að fara með þessi verkefni í þágu almennings og við erum að virða almenning að þýleitinu til að við erum að reyna að byggja frekar upp traust á þessu starfsemi. Og ég hef reynt að passa upp á það að hérna í að þeim tíma sem ég hef stjórnað hér að hafa það að leiðarljósi. Þetta er ekki eina skipti sem að hefur kastast í kekki milli þín og forsætisráðherra, en það var annar forsætisráðherra og það voru beinlinni settar reglur skrifleg samskipti milli ráðamanna og umboðsmanns eftir orðaskipti þín og Davíðs Oddssonar. Jú, það var bara við það sama og ég sagði hérna á hana. Það er auðvitað þannig að hérna, það kunna vera mismunandi meiningar það og viðbrögði tilefni af hérna niðurstöðum sem hérna koma. Og þá reynir á að hérna umboðsmaður passa upp á það að varðveita þetta embætti. Og í þessu tilviki þá var kannski ágreiningur svona samskipti og þá er þetta eðlilegast og best. Bæði gagnvart þeim sem eru ráðamenn og þurfa að eiga þessi samskipti og gagnvart almenningi að það liggi þá fyrir viðhorf umboðsmanns hvernig þau eiga sér stað. Og þess vegna voru þessar reglur settar á sínum tíma. Og það hafði ekki orðið neinn vandamál í framhaldinu af því. En ég segi það líka að þetta starf hér, það verður aldrei rækt án þess að eiga þessi samskipti.
Og ég hef alltaf lagt áherslu að vega mjög góð samskipti við stjórnsýsluna, hvort sem það eru fyrirsvarsmenninnar eða almennir starfsmenn. Vegna þess að þetta starf hérna er ju í þágu þess að ná fram þeim réttindum sem borgararnir eiga. Þetta er ekki barátta umboðsmanns við kerfið. Þetta er baráttan fyrir því að borgararnir, almenningur, fái í raun og veru þau réttindi sem Alþingi hefur ákveðið, sveitarstjórnir, í samræmi við þær reglur sem að settar eru, bæði efni og formi, þar að segja hvernig komist að niðurstöðunni. Og þá skiptir máli að í raun og veru að það kemur annað mál á morgun. Og þú þarft í raun og veru að passa upp á það, að reyna að fá fólk til að bæta úr því sem hefur farið úrskeiðis og að það verið bætt úr því að framvegis. Og þess vegna hef ég kosið það að eiga í vissum tilvikum náin samtöl við stjórnsýsluna, en á móti að gæta þess þá að það sé þá gert fyrir opnum tjöldum og það kann vel að vera einhverjum mislíki það að hérna það sé þá sagt það sem að umboðsmaður er að fást við. En ég tel að það sé betra að gera þetta með þeim hætti, upplýsa almenning þetta, því það sem að framfyrir stjórnsýslunni þegar að sleppir persónulegum málefnum fólks, ég það ávís alveg sér ekki verið neður leynd það. Það er ekki hægt að ljúka þessu viðtali á þess að spyrja þig lekamálið. Margir áttu von á því að þú myndir flytja Alþingi skýrslu ákveðin þátt þess máls, þar sem samskipti Hönnu Birnu Kristjánsdóttur og þáverandi lögreglustjóra höfuðborgarsvæðisins. Það hefði verið í fyrsta skipti sem umboðsmaður hefði gert það, flytja slíka skýrslu fyrir Alþingi, en í staðinn birturðu álit og gerði síðan grein fyrir því fyrir stjórnskipunar og eftirlitsnefnd Alþingis. Og það voru margir sem töldu þú hefðir þarna vægt ráðherranum, þáverandi. Er það rétt? Nei, það er nú sjálfsög ekki rétt. Það sem viðum alltaf að hafa í huga var það sem ég sagði nú áðan að hérna, það skiptir máli að umboðsmaður er að sinna því hlutverki að það sé bætt úr því sem miður hefur farið í stjórnsýslunni. Í þessu tiltekna máli, þá var í raun og voru ekki bætt neitt úr því sem að þeim samskiptum sem að þarna hefði átt sér stað. Að öðru leyti en því að ég taldi og kannski einmitt í ljósi þeirra viðbragða sem að urðu jafnvel á hæstu stöðum í stjórnsýslunni, ég taldi mjög mikilvægt að það lægi fyrir afstaða umboðsmanns til þess hvaða reglum átti að fylgja í þessu tilviki. Það hafði hins vegar verið, eins og vandalega fólki er ljóst, ágreiningur málsatvik í málinu. Ég hafði reynt að kalla þau fram með almennum bréfum. Þegar ég hins vegar ákvað formlega að taka málið upp, þá var ekki sammælu það hvað þarna hafði átt sér staðið í þessum samskiptum. Og meðal annars það atriði, auk þess hversu alvarleg þessi samskipti voru að mínum dómi, urðu mig tilefni til þess að taka það fram strax í upphafi að ég hefði það til athugunar hvort að það væri tilefni til að nýta þessa heimild. Nú, málin þróaðist eins og að þannig að hérna, það var niðurstaða og að var sammæli það að hérna, þessi samskiptu hefði farið fram með ákveðnum hætti. Þannig að það væri í sjálfu sér ekki lengur ágreiningur hinna stóru línur að því varðið málavextina. Og jafnframt var það afstaðar á þeirra að þarna hefði ekki verið kannski staði rétt að hlutum. Og þegar að svo komið að umboðsmaður getur í raun og veru lokið málinu af sinni hálfu og það er engin þörf á að fara til Alþingis til þess að kalla eftir einhverjum viðbrögðum eða viðhorfi, það á til dæmis við þegar að stjórnvöld sinna ekki tilmælin sem umboðsmaður lætur í té það til dæmis að endur upptaka mál einhvers borgara. Þá getur umboðsmaður ekki gert meira. Það eina sem hann getur gert er að láta Alþingi vita. Í þessu tilviki taldi ég mjög mikilvægt að ljúka málin af minni hálfu. Það var ekki tilefni til að ónáða Alþingi með einhver tiltekin atriði af minni hálfu. Alþingi ræður hins vegar alveg sjálft hvað það gerir. En þetta var sem sagt ástæða fyrir því ég gerði þetta með þessum hætti. Og ég var samfærdur í raun og veru frá því að ég frá svona fyrsta degi þessa máls eftir að ég hafði náð að kynna mér frá fyrstu hendi, ég raun og voru hvað þarna hefði átt sér stað. Að þá var ég samfærður það að þarna hefðu átt sér stað hlutir sem fól í sér verulegt frávik frá því sem að allavega ég tel að eiga við það var
í samskiptum að þessu tagi og þá hlaut auðvitað að vera mitt hlutverk að fylgja því eftir að mönnum væri ljóst bæði almenningi og þeim sem í þessari stöðu voru að svona laga má ekki endurtaka sig. Og það var sem sagt það sem réð minni ferð. Heldurðu að þetta mál hafi breytt miklu í íslenskri stjórnsýslu? Heldurðu að embættismenn og stjórnmálamenn hafi dregið lærdóm af málinu? Við verðum auðvitað alltaf að hafa í huga að stjórnsýslan er eins og öll mannanna verk undirselt því að það kunna alltaf að vera einhverjir sem leynast inn á milli sem bregðast trausti og trúnaði. Og við höfum reynt að forða því að slíkt viðfársefni að sú verði raunin með því að setja jú almennar reglur og ætlast til þess að menn fari eftir þeim. Í höfum það til dæmis, þó að þessi ólík viðfársefni, við höfum til dæmis þetta að því að varða opinber fjármál. Þá reyna menn að hafa tiltekna reglur til þess að tryggja það að það sé rétt fari með þá hluti. Og ég held að sé nú alveg ljóst að hvaða orð sem menn hafa nú upp um einhverja leka úr stjórnsýslunni, þá held ég að þetta mál og í raun og veru hvernig það gekk fyrir sig og hvaða áhrif það hafði líka á störf í stjórnsýslunni, innra starf stjórnsýslunar, þá held ég að það hljóti nú að vera að það verði mönnum áminningum það að gæta betur að þessum hlutum til framtíðar. Við höfum líka gengið í gegnum það að það var hluti af þessari endurskoðun sem að við fórum í á okkar stjórnkerfi með endurskoðum í lögum um stjórnarráðið 2011 og svo áður varandi siðareglur til dæmis. Menn vildu reyna að hafa áhrif á breytta hegðun og fá fram betri hegðun í opinberum störfum og menn gættu betur að sér með því að setja slíkar reglur. Nú við höfum fengið kannski ákveðin prófstein á það í þessu máli. Við höfum líka, eins og ég segi og hafandi fengið að fylgjast með störfum íslenskra stjórnsýslu og ekki bara íslenskra heldur líka hér í nágrannlöndum okkar, þá held ég að verðum að gera okkur grein fyrir því að það voru ákveðin kynnslóða skipti að þeir varðar þá sem koma til starfa sem ráðherrar og ég ítreka það þá ekki bara við hér á landi. Þannig kemur til starfa fólk sem ofta tíðum hefur ekki, eins og ég við stundum kallað mikla samfélagsreynslu. Það voru ofta ekki verulega reynslu af þingstörfum, það voru ekki reynslu úr þessum samskiptum og að koma málum í gegnum stjórnsýsluna. Það eru oft á tíðum ekki mikla reynslu úr atvinnulífinu, það eru kannski fyrst og fremst reynslu úr pólitískum störfum í þágu stjórnmálaflokkana. Og ég hef ekki farið varhluta með þá skoðun mína að þetta er breyttur tími, honum verður ekki snúið við, en hvað getum við gert sem samfélag til þess að mæta þessu? Jú, ég held að við verðum einhverju leiti að búa þessu fólki betri aðstöðu til þess að rækja sín störf. Það er ég þá kostað því að fá með sér í þessi viðfársefni einhver aðstoðamenn eða sérfræðinga sem að fylgja þeim þá. Sem eru þá sérfróðir um? Ég held að menn ættu kannski að huga betur að því tækifæri sem menn hafa til þess að gera þetta með þessum hætti, að því leitinu að bæta þá kannski upp það sem að skortir á í þessari þjálfun og þekkingu þeirra sem velja til ráðherrastarfana. Því að það til dæmis bara það að viðkomandi þekki til samskiptana gagnvart þinginu og koma málunum fram og undirbúa þetta, margt af því sem verður að takast á við í stjórnsýslinu og mætir ráðherrum í daglegum störfum þeirra, það eru verulega flókin sérfræðileg svið. Og þó að það sé mjög mikilvægt að þeir geti treyst á stjórnsýsluna og starfsfólk ráðuneytanna, þá vitum við það að það skiptir líka máli fyrir þessa einstaklinga sem eru í þessum störfum að geta rætt þessa hluti við sína trúnaðamenn sem geta þá í raun og veru veitt þeim hlutlausar upplýsingar og lagt mata á það sem að fram er komið. Þannig að kannski verður lærdómurinn af þessu máli að menn huga jafnvel betur að þessum þætti og ég sé ákveðin tækifæri til þess ef að menn mæta þessum í jákvæðum hugarfæri og ég ítreka að þetta er ekki bara þróun hér á landi, þetta er þróun sem að líka er að gerast í næstum nágrannlöndum okkar og
af því að við göngum nú út frá því að við ætlum að hafa hér lýðræði, við ætlum að hafa kjörna fulltrúa og við ætlum að hafa þessa stjórnsýslu sem starfar í þá okkar, já, þá verðum við einhvern veginn að reyna að finna leiðir til sem hún geti gengið og að þessi kjörni fulltrúa sem við veljum til starfa, að þeir hafi tækifæri og sem best tækifæri til að sinna þessum störfum. Og þarna er að mínum dómi einn veikleiki. Nú annað sem að kom líka upp í þessum málum og hérna, ég hef kannski tekið eftir í fleiri hlutum líka. Hluta af þessum umbótum fólst í því að hérna leggja áherslu á þennan þátt sem að ég nefndi í upphafi að við þá að betri skráningu. Til hvers höfum við skráningar? Jú, það til þess að geta betur raki hvað hefur gerst og hvernig mér stóða hlutunum. Það hefur komið upp núna í þessum málum svona sem ég hef verið að skoða að það er ekki að sjá að þessum hlutum hafi til dæmis verið fyllt eftir þegar að ráðherrar eiga fundir í einrúmi eða símtöl í einrúmi málefni sem að varða stjórnsýsluna. En þetta er bara sama aðstaðan og var uppi þarna fyrir hrunið og aðstaðan sem að þessum reglum var ætlað að takast á við og breyta. Og annað sem var líka gert og liður í þessu sem ég nefndi hér fyrirvarðandi samskipti hérna ráðherranna og starfsfólks ráðuneytara, að það var sett inn regla það að ráðherranum væri skylt að leita hérna ráðgjafar hjá ráðuneytunum. Ég get ekki annað en sett ákveðin spurningamerki við það hvernig hefur tiltekist við að framkvæma þá reglu í þeim málum sem ég hef þurft að skoða undanförnu. Þannig ég segi sem svo, ég held að þetta mál eigi að gefa okkur tilefni til þess og án allra öfga og án allra átaka að fara yfir þetta og læra af þessu. Við höfðum jú uppi hér hugmyndum að læra af hruninu og það voru gerðir ákveðnir ráðstafanir til þess að reyna að gera það. Nú höfum við aftur tækifæri til að spyrja okkur hérna, hefur þetta tekist? Hefur tekist nógu vel? Ég segi það eins og verð aftur að hérna, menn verður að hafa það í huga að allar þær reglur sem við setjum og allar þær viðmiðunir sem við setjum, það eru þetta háðar því að við getum eftirlega aldrei komið í veg fyrir það að það komi til starfa í stjórnsýslunni einhverju sem bregðast traustu og trúnaði. Og hvað gerum við þá til þess að takast á við það? Jú, ein leiðin er að tryggja betri sönnun það sem gert er í stjórnsýslunni. Hverju koma að mál, hverju fá upplýsingar, hverju senda hlutina, hverju voru á þessum fundum. Það er í raunum voru kannski eina leiðin sem við höfum til þess að takast á við þetta. Ég nefndi hérna fjármálina því að menn skilja það kannski best. Það er talin góð og gild regla í meðferð opinberra fjármuna að það sé ekki bara sami maðurinn sem greiðir reikningin, bókar það og tekur allar ákvarðanir. Því er skipt á fleiri hendur. Og það er akkurat grunntónninn á bakvið þessar reglur skráningu. Þó það séu íþyngjandi að þá byggjast þær á því að þú getir í raun og veru með veitt ákveði innra aðhald og þú getir líka gengið að þessum upplýsingum eftir á. Og ég segi, það eru tækifæri. Við þurfum auðvitað að finna leiðir til að gera þetta með tiltölulega einföldum hætti. En þetta var ekki vera neitt vandamál, minn dómi. Og ég segi það líka af því að við bæðum að þessu hefur nú verið umræðum leka. Ég held að þessi mál sem hafa nú kannski farið hæst í samfélaginu að þeim toga, þar erum við að kljást nákvæmlega við þessa spurningu að það hafa komið til starfa í stjórnsýslunni, einstaklingar, eða hafa starfað þar að tíma, sem hafa brugðist þessu trösti og í þessu lekamáli, já, þá liggur það fyrir mig við það sem að til dæmis sá ráðherra sem þá átti í hlut og það starfsfólk ráðuneytisins annað en hlutaðandi einstaklingur, að þannig varum að ræða verulegt trúnaðabrot gagnvart þessum einstaklingum. Þessir einstaklingar stóðu þeirri trú að samstarfsmaður þeirra fylgdi þeim lögum og reglum sem að hérna gilda þeirra störf. Og þetta er þessi veikleiki sem við búum við og við verðum að vera undir það búin að takast á við mannlega breyskleika í þessum störfum. Tryggvi Gunnarsson, umboðsmaður Alþingis, þakka þér kærlega fyrir.